El grito de mi madre aún resuena en mis pesadillas: no puedo mirarte más, Inés. Eres una vergüenza para esta familia. Aquella noche en Lleida, bajo la lluvia torrencial que azotaba las calles empedradas del barrio de Cap Pont, mis padres me arrastraron hasta la puerta de un orfanato católico, como si yo fuera un paquete indeseado envuelto en harapos. Tenía 8 años, y lo último que vi de ellos fue la silueta de mi padre girándose, murmurando algo sobre la maldición de Dios por haber parido a una niña tan fea. Aquella traición me marcó como una herida abierta, pero no fue el fin, fue el comienzo de una furia que me devoraría por dentro durante décadas. Crecer en las sombras de Lleida, una ciudad de catedrales góticas y viñedos que susurran secretos al viento del Segre, me convirtió en un espectro invisible. Los niños del orfanato me llamaban la bruja catalana, por mis facciones angulosas, mi nariz demasiado prominente y esa piel oliva que parecía haber sido besada por el sol demasiado pronto. Pero en el silencio de las noches, juraba que un día regresaría, no como la niña rota, sino como una tormenta que arrasaría sus mentiras. Han pasado 24 años desde esa noche. Hoy a los 32 camino por las mismas calles de Lleida, pero ya no soy esa niña. Mi vida se ha tejido con hilos de dolor y deseo prohibido, enredada con el amor de una mujer que me salvó del abismo, Leticia. Ella, con su risa como el eco de una guitarra flamenca en una taberna de Sevilla, aunque nunca pisamos Andalucía, me enseñó que la belleza no reside en los espejos, sino en los ojos de quien te ama sin condiciones. Pero nuestro amor, como todo en esta tierra de pasiones contenidas, ha sido un campo minado de secretos y traiciones que aún sangran. Todo empezó en el orfanato de Santa María, un edificio de piedra fría que olía a incienso y a sueños aplastados. Las monjas, con sus hábitos negros como la noche, nos trataban como almas perdidas a las que había que pulir con rezos y castigos. Yo era la más callada, la que se escondía en la biblioteca polvorienta, devorando libros de poetas catalanes como Verdaguer, soñando con un mundo donde la fealdad no fuera un pecado. Pero el destino, caprichoso como el viento de la mistela en las fiestas de la Segre, trajo a Leticia a mi vida un día de otoño de 2005. Tenía 16 años, y ella acababa de llegar de Barcelona, transferida por problemas familiares que nunca detalló. Leticia era todo lo que yo no, alta con curvas suaves que recordaban las colinas de Montserrat, cabello castaño que caía en cascadas hasta su cintura, y ojos azules como el mar de la Costa Brava que decían mírame sin necesidad de palabras. Las otras chicas la rodeaban como abejas a una flor, pero ella, en su primer día, se sentó a mi lado en el comedor, ignorando las risas burlonas. ¿Por qué lees eso?, me preguntó señalando mi libro de La nit de Nadal de Rusiñol. ¿No te aburre la tristeza? Levanté la vista sorprendida. Nadie me hablaba así, como si mi silencio fuera un puente en lugar de un muro. Porque la tristeza es honesta, respondí, y por primera vez en años, sonreí. Aquella sonrisa torcida, que las monjas decían que me hacía parecer un duende, iluminó algo en sus ojos. Desde ese momento Leticia se convirtió en mi sombra, mi confidente, mi primer secreto. Nuestras tardes se volvieron rituales robados, escapábamos al jardín trasero del orfanato, donde los rosales silvestres trepaban por las paredes como venas expuestas. Hablábamos de todo y de nada. Ella me contaba de su madre, una pintora bohemia que la había abandonado por un amante en Madrid, y de su padre, un empresario que la enviaba lejos para corregir su rebeldía. Yo a mi vez, le confesé pedazos de mi pasado, la noche de la lluvia, las palabras de mi madre como cuchillos. Eres fea, Inés, pero fea de una manera que duele mirarte porque duele verte sufrir, me dijo una vez, y sus palabras fueron el bálsamo que necesitaba. Pero el amor no llega sin sombras en una tierra donde la iglesia aún susurra sobre pecados. Una noche de invierno, bajo la nieve rara que cubre Lleida como un sudario, nos besamos por primera vez. Estábamos en la capilla abandonada, huyendo de una tormenta de truenos que parecía el juicio de Dios. Sus labios eran suaves, sabían a manzana asada de las fiestas de San Miquel, y en ese instante el mundo se redujo a nosotras dos. Te quiero, Inés, murmuró contra mi boca, y yo, temblando, respondí, entonces, quédate conmigo para siempre. Aquel beso fue el inicio de nuestra doble vida. De día éramos solo amigas inseparables, de noche amantes que se tocaban con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Leticia me enseñó a ver mi cuerpo no como una carga, sino como un mapa de historias, la cicatriz en mi mejilla de una caída en el río Segre, las pecas en mis hombros como estrellas caídas.
Eres hermosa porque eres tú, me repetía, y yo empezaba a creerlo. Juntas planeábamos fugas imposibles, ir a Barcelona, unirnos a las manifestaciones del independentismo catalán, o simplemente vivir en una masía en las afueras de Lleida, cultivando olivos y escribiendo poemas. Sin embargo, los secretos tienen raíces profundas y el mío, el de mis padres, era una bomba de relojería. Nunca le conté a Leticia los detalles completos, solo que me habían abandonado por no encajar. Ella, a su vez, guardaba algo, cartas que recibía de su familia, que quemaba en secreto. No son nada, decía, pero sus ojos se nublaban como el cielo antes de la lluvia. En el orfanato donde las paredes oían todo, nuestro amor floreció en susurros, pero también atrajo envidias. La hermana superiora, una mujer de rostro pétreo como la Seubella, nos vigilaba con ojos de halcón, murmurando sobre desviaciones del camino recto. El primer conflicto estalló en la primavera de 2007, cuando teníamos 18 años. Leticia recibió una oferta para estudiar arte en la Universidad de Barcelona, becada por su padre. «Ven conmigo», me suplicó en el jardín, sus manos entrelazadas con las mías bajo la luna llena. Pero yo, atada por el miedo, dudé. «No soy lo suficientemente buena para tu mundo, Leti. Soy la fea de Lleida, la que no pertenece». Sus lágrimas fueron mi primera traición a nosotras mismas, la dejé ir convencida de que mi fealdad la arrastraría al fondo. Ella partió prometiendo volver, pero las cartas se espaciaron, las llamadas se volvieron ecos. Me quedé en Lleida, trabajando en una librería cerca de la Plaza de la Paeria, rodeada de tomos que hablaban de amores imposibles como el nuestro. Los años pasaron como el Ebro en crecida, estudié literatura por correspondencia, escribí cuentos que nadie publicaba, y el vacío de Leticia se convirtió en una herida crónica. Hasta que en 2012 una postal llegó: «Estoy en Madrid. He encontrado mi camino. Perdóname». No decía más, pero el matasellos olía a traición. Aquella postal fue el detonante. Juré enterrar nuestro pasado y reconstruirme. Empecé a correr por las riberas del Segre al amanecer, a cortarme el cabello en un bob asimétrico que enmarcaba mi rostro de forma nueva, a usar colores en mi guardarropa que no fueran el gris del olvido. En 2015 publiqué mi primer libro, Sombras de Lleida, una colección de relatos sobre mujeres abandonadas que encuentran fuerza en su soledad. Vendió lo suficiente para mudarme a un pequeño apartamento en el casco antiguo con vistas a la catedral. La crítica catalana lo llamó un grito humano desde las entrañas de la tierra, y por primera vez me miré al espejo sin odiarme. Pero Leticia. Ella era el fantasma que no podía exorcizar. En 2018, durante las protestas por el referéndum, vi su foto en un periódico local. Ahora era una artista reconocida, con exposiciones en el MNAC de Barcelona. Su sonrisa, esa que una vez fue mía, estaba dirigida a un hombre de traje, su prometido. El titular: Leticia Ruiz, la musa catalana que conquista Madrid. Mi corazón se rompió de nuevo, pero esta vez con rabia. ¿Cómo podía ella, me había prometido eternidad, elegir la normalidad? ¿Era yo solo un capítulo juvenil, un error de juventud? Decidí que era hora de enfrentar mi origen. Investigando en archivos parroquiales de Lleida, esos sótanos húmedos donde el polvo baila como fantasmas, descubrí la verdad que mis padres habían enterrado: no me abandonaron solo por fea. Mi madre había tenido un affair con un sacerdote, y yo era el fruto de ese pecado. La niña es un recordatorio viviente, escribió en una carta que nunca se envió. Mi padre, ciego de celos, la convenció de que deshacerse de mí era la salvación familiar. Aquella revelación me enfureció, no era fealdad, era vergüenza ajena. Con esa verdad quemándome las venas como absenta en una noche de fiesta mayor, planeé mi regreso. No sería una visita, sería una invasión. Encontré su dirección en un registro civil olvidado. Aún vivían en las afueras de Lleida, en una casa de adobe agrietado por el tiempo, rodeada de campos de almendros que ahora yacían secos por la sequía. Mi padre, jubilado de la fábrica de textiles, mi madre, cosiendo para vecinas en un pueblo que olvida rápido. Pero antes de confrontarlos necesitaba blindarme. Y ahí entró de nuevo Leticia, como un vendaval inesperado. Era 2020, el año del encierro mundial. Lleida, con sus calles vacías y el Segre murmurando lamentos, se sentía como una tumba abierta. Yo escribía mi segunda novela, Ecos prohibidos, un tapiz de amores lésbicos en la Cataluña rural, inspirado en nosotras.
Una mañana, mientras revisaba correos, su nombre apareció, leticiar@gmail.com. El asunto, no he olvidado. El mensaje era breve como un haiku roto, vi tu libro. Estoy en Lleida por unos días. ¿Podemos hablar? No como enemigas. Mi pulso se aceleró como el tambor de una sardana enloquecida. ¿Qué quería? Redención. ¿Curiosidad? Respondí con frialdad, café en la Plaza San Joan, mañana a las 10. Aquel encuentro fue el segundo acto de nuestra tragedia, cargado de silencios que pesaban más que palabras. La encontré sentada en una terraza sombreada, con un vestido floreado que recordaba los veranos de nuestra juventud. A los 31, Leticia había madurado como vino de Priorat, arrugas sutiles en las comisuras de los ojos, un porte que gritaba confianza ganada a pulso. Pero sus manos temblaban al sostener la taza de café con leche. Inés, dijo, y mi nombre en sus labios fue un puñal dulce. He estado huyendo de ti todos estos años. Hablamos durante horas, mientras el sol de mediodía doraba las fuentes de la plaza. Me contó su verdad, el prometido era una farsa, una presión familiar para normalizarla. Se había casado en 2016, pero el matrimonio duró 2 años, un banquero de Madrid, no entendía su alma nómada. Me divorcié en silencio, Inés. Volví al arte pintando mujeres como tú, fuertes, rotas, hermosas en su crudeza. Y entonces el secreto que había guardado como un estigma, durante nuestro tiempo en el orfanato, su familia sabía de nosotras. Su padre, amigo de mi padre en la fábrica, había oído rumores y la envió a Barcelona para salvarla del vicio. ¿Vicio? Nos llamasteis así, exploté en mi voz atrayendo miradas de los pocos transeúntes enmascarados. El dolor era fresco como si el abandono de mis padres se extendiera a ella. Leticia lloró, lágrimas que caían como gotas de lluvia en el café. No yo, Inés. Ellos. Yo te amaba, te amo aún. Pero el miedo. En esta tierra donde la familia es sagrada, donde la iglesia de Lleida aún predica contra el amor como el nuestro, me rompió. Aquella confesión fue un bálsamo y una maldición. Nos reconciliamos en besos robados detrás de la catedral, donde las gárgolas parecían guardianes mudos. Leticia se quedó en Lleida un mes, ayudándome a pulir mi novela. Nuestras noches eran un redescubrimiento, caminatas por el Camí de Sant Jaume, donde los peregrinos ignoraban nuestras manos entrelazadas, cenas de butifarra y monjetes en tabernas escondidas, donde susurrábamos planes de futuro. Vayámonos a Barcelona juntas, proponía ella. O a Tarragona, cerca del mar. Yo asentía, pero el peso de mi pasado me anclaba. Primero, debo cerrar el círculo con ellos. Leticia insistió en acompañarme, pero la disuadí. Esto es mío, Leti. Mi venganza, mi perdón. Ella, con esa intuición que siempre tuvo, me regaló un collar de plata con un colgante de la Mare de Déu de Montserrat, para que te proteja. Partí sola hacia la casa de mis padres una tarde de noviembre, cuando el viento del norte traía el aroma de la tierra removida. La casa era un relicto, paredes encaladas con grietas como venas varicosas, un jardín donde las hierbas altas devoraban los recuerdos. Llamé a la puerta, y mi madre abrió, su rostro un mapa de arrugas que no reconocí al instante. ¿Quién eres?, preguntó, los ojos nublados por la catarata incipiente. Soy Inés, dije, y el nombre cayó como una piedra en un estanque quieto. Su grito fue ahogado, pero mi padre, alertado, apareció como un espectro, más encorvado, la barba ahora blanca como la nieve de los Pirineos. No hubo abrazos, solo un silencio espeso como la niebla del Segre. Los invité a sentarse en la cocina, donde el reloj de pared tic-tacaba como un corazón moribundo. He venido a entender, comencé, mi voz firme como el catalán de un mitin independentista. Les conté mi vida, el orfanato, los libros, Leticia, sin detalles íntimos, pero suficiente para que olieran el amor en mis palabras. Me abandonasteis por fea, pero era por vuestro pecado. Lo sé todo. Mi madre se derrumbó, sollozos que sacudían su delantal raído. No era fealdad, hija. Era miedo. Tu verdadero padre. El padre Anselmo. Él era un hombre de Dios y yo, una tonta que cayó en la tentación durante la procesión de Semana Santa. Mi padre, con voz ronca por el tabaco de años, añadió, creí que era lo mejor. La familia, el honor en Lleida.
No podíamos criar a la prueba de nuestro error. Sus palabras eran excusas envueltas en remordimiento, pero no borraban la noche de la lluvia. La confrontación duró horas, un torbellino de acusaciones y lágrimas. Les mostré mi libro con dedicatoria, a los fantasmas que me hicieron volar. Mi padre lo tocó como si quemara. Eres exitosa. ¿Por qué volver? Porque el perdón no es debilidad, respondí, aunque por dentro bullía la ira. Al final los dejé con una promesa rota: volveré cuando estéis listos para verme de verdad. Salí al atardecer, el collar de Leticia cálido contra mi pecho, sintiéndome más ligera, pero no libre. De regreso en Lleida, Leticia me esperaba con una cena sorpresa, escudella y una botella de cava de Corpinnat. Cuéntame todo, suplicó, y lo hice entre bocados y besos. Aquella noche hicimos el amor con la ternura de quien ha sobrevivido a tormentas, sin prisas, solo piel contra piel, susurros en catalán que decían eterna. Pero al amanecer un nuevo secreto emergió: Leticia estaba enferma. Cáncer de mama, diagnosticado en Barcelona meses atrás. No te lo dije para no cargarte, confesó, su voz un hilo frágil. El mundo se inclinó. Mi venganza personal palidecía ante esta traición del destino. Lucharemos juntas, juré, pero el miedo me roía, perderla ahora, cuando acababa de recuperarla. Lleida, con sus iglesias mudas y sus ríos testigos, se convirtió en nuestro campo de batalla. La llevé a consultas en el Hospital Arnau de Vilanova, donde los médicos hablaban en tonos clínicos de quimioterapia y remisiones. Ella pintaba durante las sesiones, lienzos de mujeres entrelazadas en danzas de luz y sombra, inspirados en nosotras. Los meses siguientes fueron un vaivén emocional, días de esperanza, cuando su cabello volvía a brillar post-tratamiento, y noches de terror, cuando la náusea la doblaba como un olivo torcido. Yo escribía furiosamente mi tercera novela tomando forma, Raíces rotas, sobre amores que desafían la muerte. Leticia era mi musa, pero también mi verdugo, porque cada mirada suya me recordaba lo frágil que era nuestra felicidad. El conflicto se agudizó cuando su familia apareció. Su padre, el mismo que la había exiliado, llegó de Barcelona con promesas de arrepentimiento. «Déjame cuidarte, hija», dijo en la sala de espera del hospital, ignorándome como a una sirvienta. Leticia, debilitada, dudó. «Inés es mi familia ahora», replicó, pero el veneno de la duda se filtró. ¿Y si elegía la comodidad de la sangre sobre nuestro amor forjado en el fuego? Una noche de tormenta, eco de mi abandono infantil, discutimos. «No confío en ti con esto», le espeté, celosa de su vulnerabilidad. «Tú que guardaste tu enfermedad como un secreto. ¿Soy solo tu salvadora temporal?» Sus palabras me cortaron. «Tal vez nunca superamos el orfanato, Inés. Somos prisioneras de nuestros miedos». Aquella pelea fue nuestra primera grieta profunda, un entendimiento llagado que nos dejó sangrando emocionalmente. La grieta se ensanchó como las fallas geológicas bajo las colinas de Lleida. Leticia aceptó la ayuda de su padre, visitas semanales, dinero para tratamientos privados, y aunque juraba que era por pragmatismo, yo sentía la traición como un puñetazo en el estómago. «Es por nosotras», insistía ella, pero sus ojos evitaban los míos cuando él llegaba con paquetes de pan, tomaquet y anécdotas de la Barcelona civilizada. Yo, en cambio, me hundía en el trabajo, lecturas en la biblioteca pública de Lleida, donde admiradores me pedían autógrafos como si mi fealdad pasada fuera un mito. Pero por dentro la ira bullía, ¿por qué el amor siempre traía cadenas? El clímax llegó en la Feria de San Miquel de 2022, cuando Lleida se vestía de luces y aromas de calcots asados. Leticia, en remisión parcial, insistió en ir: «Necesitamos celebrar la vida». Caminamos por el Passeig de Ronda, mano a mano entre puestos de artesanía y grupos de castellers que erigían torres humanas tambaleantes. Por un momento fue como volver al jardín del orfanato, risas, miradas robadas, el roce de sus dedos como promesas. Pero entonces, en medio de la multitud, la vi, mi madre, más frágil que nunca, con un chal sobre los hombros, comprando castañadas en un puesto. El destino, cruel como un torero en la plaza de toros, nos cruzó. «Inés», exclamó, su voz un graznido ahogado por la música de la cobla. Leticia se tensó a mi lado, intuyendo la tormenta. Mi madre nos miró primero a mí, ahora con maquillaje sutil que suavizaba mis rasgos, un vestido negro que acentuaba mi silueta ganada a fuerza de voluntad, luego a Leticia, y algo en su expresión se quebró. «Ella es», murmuró,
recordando quizás rumores viejos. La confrontación fue inevitable. La arrastré a un banco apartado, bajo la sombra de un plátano centenario. Sí, es Leticia. Mi amor. La que me salvó cuando vosotros me tirasteis como basura. Mis palabras eran veneno destilado, y mi madre, con lágrimas que surcaban surcos en su rostro, balbuceó: hija, tu padre está muriendo. Cáncer de pulmón. Quiere verte antes. El anuncio fue un rayo, la misma enfermedad que acechaba a Leticia, como un eco maldito. Regresé a la feria en un torbellino, pero Leticia había desaparecido en la muchedumbre. La encontré horas después en nuestro apartamento, empaquetando un lienzo a medio terminar. Me voy a Barcelona, dijo, su voz plana como el delta del Ebro seco. ¿Por qué? ¿Por mi familia? ¿Por el miedo? Ella se volvió, ojos rojos. No es eso, Inés. Es todo. Tu confrontación con tu madre. Me recordó lo rota que estamos. Mi padre me ofrece estabilidad, un estudio, médicos en la ciudad condal. Aquí en Lleida, solo hay fantasmas. Aquella noche fue nuestra traición mayor, una pelea que destrozó platos y corazones. Le grité que era cobarde, que huía como mis padres, que nuestro amor era solo un espejismo catalán. Ella replicó que yo era posesiva, que mi rabia por el pasado me cegaba al presente. Te abandonaron por un pecado, y ahora me abandonas tú por el tuyo, el orgullo, sollocé. Leticia se fue al amanecer, dejando el collar de Montserrat en la mesa como un adiós silencioso. Los días siguientes fueron un infierno gris. Lleida, con su catedral imponente que vela por los pecadores, me parecía una cárcel. Escribía páginas febriles, borrando y reescribiendo el final de Raíces rotas, donde dos amantes se separan no por muerte, sino por elecciones egoístas. Mi editora, una mujer de Girona con acento ronco, me llamó: Inés, esto es oro. Publicamos en primavera. Pero el éxito era ceniza sin Leticia. Entonces el segundo golpe, una carta de mi padre, garabateada con mano temblorosa. Ven, hija. No tengo mucho tiempo. Hay más que decir. Fui sola a la casa de adobe. Él yacía en una cama que crujía como huesos viejos, conectado a una bombona de oxígeno que silbaba como un lamento. Mi madre velaba a su lado, un crucifijo en la mano. Perdóname, fue lo primero que dijo él, voz entrecortada. No fue solo el sacerdote. Tu madre y yo. Éramos pobres, Inés. La fábrica cerraba, y una hija pecaminosa nos hundiría en el pueblo. Te dejamos porque éramos débiles, no porque fueras fea. Sus confesiones fluyeron como el segre en deshielo, como me buscaron en secreto al principio, pagando a monjas por informes, como el orgullo los detuvo cuando me volví demasiado independiente. Y ahora, con Leticia. ¿Es verdad lo que dice el pueblo? ¿Que amas a una mujer? Asentí desafiante. Sí. Y es el amor más puro que he conocido. Mi padre sonrió débilmente, entonces ve por ella. No cometas nuestros errores. Murió esa noche en paz, y por primera vez, lo abracé, un adiós agridulce que liberó algo en mí. El funeral fue un ritual catalán austero, misa en la parroquia de San Pere, luego una comida de faves a la catalana con primos lejanos que me miraban con curiosidad morbosa. Mi madre, viuda de la noche a la mañana, me tomó la mano: quédate, Inés. Reconstruyamos. Dudé, pero el peso de la sangre tiraba. Solo si aceptas todo de mí, exigí. Ella asintió, lágrimas frescas: eres mi hija. Fea o hermosa, recta o no. Lo siento. Pero Leticia. Ella era el vacío que dolía más. Semanas después publiqué el libro y su lanzamiento en la librería 22 de Lleida fue un éxito. Firmas, aplausos, reseñas en el periódico que hablaban de una voz femenina que rompe tabúes en la Cataluña interior. Entre la multitud vi un rostro familiar, Leticia al fondo con un ramo de margaritas silvestres. No se acercó, pero sus ojos decían: espera. La busqué después en las calles empedradas donde todo había empezado. La encontré en el puente viejo sobre el Segre, pintando al óleo un atardecer que sangraba naranjas en el agua. Volví porque tu libro me mató, confesó. Pintaste nuestro amor tan crudo que no pude ignorarlo. Pero el reencuentro no fue idílico, vino con confesiones amargas.
Su cáncer había remitido, pero el miedo la había empujado a Barcelona, donde su padre la manipulaba con tradiciones. Creí que sin ti estaría a salvo, admitió. Pero sin ti, estoy muerta. Nuestra reconciliación fue lenta, como una procesión de Semana Santa, pasos dubitativos, oraciones murmuradas. Hablamos de terapias, de mudarnos juntas a un piso en el Eixample de Barcelona, de integrar nuestras familias rotas. Yo le conté del funeral, de mi madre que ahora leía mis libros en voz alta para combatir la soledad. Tal vez podamos sanar todos, propuse. Leticia sonrió, esa sonrisa que iluminaba como el fuego de San Joan. Juntas sí. Sin embargo, el destino reservaba un último giro cruel. Una mañana de diciembre, mientras preparábamos el equipaje, cajas de libros y lienzos envueltos en papel de seda, mi madre llamó. Inés, Leticia. Su padre vino anoche. Dijo cosas horribles. Que tu amor es un escándalo, que la arrastrará al infierno. Leticia palideció, el teléfono temblando en su mano. Lo sabía. Siempre supe que no lo aceptaría. El conflicto estalló de nuevo, huir o enfrentar. Leticia, marcada por años de rechazo, quería cortar lazos, vámonos ya, sin mirar atrás. Pero yo, transformada por mi propia confrontación, insistí, no. Esta vez luchamos. Por nosotras, por Lleida, por las mujeres como nosotras que se esconden en las sombras de las catedrales. La batalla final se libró no en un ring, sino en el salón de la casa de mi madre, bajo el retrato desvaído de mis abuelos que miraban con ojos acusadores. Invité al padre de Leticia, un hombre de 50 y tantos, con traje impecable y acento barceloní que goteaba superioridad. Mi madre sirvió café solo, fuerte como el carácter catalán, y nos sentamos alrededor de una mesa de roble que crujía bajo el peso de las verdades no dichas. Senier Ruiz, comencé en catalán, para anclarnos en la tierra, su hija y yo nos amamos. No es un capricho, es nuestra vida. Él se irguió, bigote temblando, amor de mujeres. En mi familia, no. Leticia es una Ruiz, no una desviada de pueblo. Sus palabras eran balas envueltas en tradición, recordando siglos de machismo en las masías de la Terra Alta. Leticia a mi lado apretó mi mano bajo la mesa, pero su voz flaqueó, pare, he intentado ser lo que quieres. Pero Inés me hace libre. Mi madre, inesperada aliada, intervino, yo abandoné a mi hija por miedos como los suyos. Por honor. Y miren, ella floreció sin mí. Déjela florecer con quien ama. El hombre la miró atónito, una viuda de Lleida osando hablarle así. El silencio se estiró como un acordeón en una rumba, hasta que él se levantó, rostro enrojecido, perderéis todo. Mi apoyo, mi nombre. Salió dando un portazo, y el eco resonó como un trueno en la plaza. Leticia sollozó después, no de tristeza sino de liberación. Lo has hecho, Inés. Has enfrentado el dragón por mí. Nos abrazamos en el jardín, donde los almendros empezaban a brotar pese a la helada, símbolo de resiliencia catalana. Mi madre nos miró desde la ventana, una sonrisa tímida en los labios, y de con Dios. O sin él. Aquel perdón mutuo fue el cierre de un capítulo sangriento. Nos mudamos a Barcelona en primavera de 2023, a un ático en el barrio de Gracia, con balcones que daban a calles vivas de grafitis y terrazas. Leticia abrió un estudio en el Born, donde sus pinturas de parejas lésbicas, inspiradas en nosotras, en las heroínas de mi novela, atrajeron a una clientela diversa, activistas del orgullo, turistas curiosos, mujeres que veían en sus trazos su propia lucha. Yo publiqué Raíces rotas, que se convirtió en bestseller en Cataluña, traducido al castellano y nominado al Premi Sant Jordi. Las reseñas hablaban de una epopeya íntima de amor y redención en la España profunda. Pero la vida no es un cuento sin sombras. Leticia recayó en 2024, un tumor rebelde que la quimioterapia no doblegó del todo. Los meses en el Hospital Clínic fueron un calvario de infusiones y esperas, pero nos unieron más. Le leía capítulos inéditos al oído, ella pintaba desde la cama con acuarelas que yo le acercaba. Si me voy, pinta por mí, me pedía en noches de fiebre. Y perdona a todos, Inés. Incluyéndome a mí. Mi madre visitaba, trayendo ensaimadas de Lleida y contando anécdotas de mi infancia que antes ocultaba, como yo bailaba sardanas en el patio, como mi risa era como campanillas en la mistela. Su presencia era un puente frágil, pero real,
Juntas bordábamos un tapiz de familia reconstituida. El padre de Leticia nunca volvió, pero una carta llegó meses después. He visto su exposición. Tal vez me equivoqué. Cuida de ella. No era perdón pleno, pero era un comienzo. El alto trago llegó en agosto de 2025, durante la Festa Major de Gracia. Leticia, en remisión milagrosa tras un ensayo clínico, insistió en bailar, correfox con dragones de fuego que iluminaban la noche, sardanas donde nos perdimos en el círculo humano. Bajo las estrellas me arrodillé no con anillo, sino con el collar de Montserrat restaurado, semieterna, Leti. En esta vida y en las que vengan. Ella río, lágrimas brillando, sí, mi fea hermosa. Para siempre. Regresamos a Lleida meses después, no como víctimas, sino como vencedoras. Mi madre nos recibió en la casa renovada, con mi ayuda financiera, ahora paredes pintadas de azul cielo y un jardín de rosales dedicados a nosotras. Caminamos por el Segre al atardecer, manos entrelazadas, hablando de hijos, quizás adoptar, en un futuro donde el amor como el nuestro sea ley en toda España. Hemos sobrevivido a abandonos, enfermedades, traiciones, dije. Leticia apretó mi mano, y hemos renacido. Como Lleida después de la sequía. Hoy a los 32, miro atrás no con rabia, sino con empatía. Mis padres me abandonaron por feos miedos, pero me regalaron la fuerza de forjarme sola. Leticia y yo somos prueba de que el amor lésbico, en esta tierra de pasiones y procesiones, no es pecado, sino salvación. Y si el destino nos reserva más tormentas, las enfrentaremos juntas, con la terquedad de las olivas que se aferran al suelo catalán.